Jadi kan ini paribahasa gasan menunjukkan tempat nang jauh, terpencil lah kaytu tadi. Terpencil inilah munnya yang wahini tuh nah kita banyak pang yang maulah, apa ya, maanggap itu terpencil kaytu nah. Semalam tuh ulun ada bajalan ke wadah urang itu di parak bandara hanyar. Di parak bandara hanyar kan tuh jalannya baik lah. Nah, anu ada perumahan hanyar di situ. Perumahan hanyar. 500 meter ada bisa ke dalam tuh. Cuma kadada rumah lain, jalannya masih sakit. Jadi kaya di buncu banar. Padahal kada terlalu jauh kada lawan bandara tuh, lawan jalan raya kada terlalu jauh jua. Cuma karena jalan ke kompleknya itu dilewati kadada urang, jalannya masih apa yo, kayu kah disusun. Jadi kaya jauh banar tuh pang. Iya, kesannya. Jadi ada dua jalan masuk tuh ke situ tuh. Keduanya jalannya baputar-putar jauh lah. Jadi kaya padahal kada terlalu jauh lawan pusat kota kada. Nah, ini kaya daerah terpencil jua kaytu nah. Karena lawan akses macam-macam jauh. Kaya kita kan kaya akses tuh kaya pasar kah, sekolah kah kaytu, masjid kah. Nah, bilanya yang macam-macam itu jauh, itu ya dirasa-rasa jauh banar, apalagi anu tambahannya rumah jarang. Nah, rumah jarang tapi ada urangnya, misalnya di situ kadada berumah, halat berapa anu hanyar ada rumah. Nah, itu ya jua tuh apa ngarannya nih, kaya pahabisan burung babunyi jua, sunyi lah kaytu nah. Yang jadi poin penting itu sebujurannya ya jalan, akses ke sana. Bilanya jalannya ngalih, belum baaspal, nah tuh berasa banar tuh. Walaupun misalnya amun dihitung jarak ke pusat kota kada terlalu jauh, tapi bilanya misalnya rumah kada tapi ada, jalannya sakit, masih bedugul-dugul, nah itu rasa pahabisan burung babunyi, rumah jarang jua, nah itu kata. Nah, ini amun ada kaitannya lawan manusia, manusia itu kan anu nih, makhluk sosial. Iya. Makhluk sosial. Jadi bilanya ada urang yang dalam tanda kutip memilih rumah dasar bejauh pada urang, nah ini di luar kebiasaan. Iya. Karena kebanyakan pengen yang ramai ya. Iya. Di luar kebiasaan ini kan bukan berarti kada baik, kada, tergantung orangnya jua kan. Mengasingkan diri. Iya, inggih. Bisa jadi kan urang ini dasar handak memilih rumah jauh supaya nyaman bagaduhan. Bagaduhan itik, bagaduhan itik ni lah bilanya kita di rumah nang kada usah ngalih-ngalih. Nah, padat. Kaya pian misalnya di wadah pian, di Bati-Bati, bagaduhan itik, tetangga pasti tumbur dah. Kada, Pak Taslim, di sana kan banyak peternakan. Oh, berarti. Oh, ayam-ayam kan di sana banyak tuh. Oh, pas ja berarti tuh. Oke, pas aja. Yang daerah yang ada peternakan lah ya lah. Di Banjar sini nah misalnya. Kaya ini aja nah, di belakang RRI ini nah. Kan komplek nih. Ada komplek Beringin parak sini lo. Baingu itik. Ini ada baingu itik, tumbur urang. Mengganggu suaranya, tahinya jua, baunya. Nah, mun urang memilih nang rumah jauh tuh bisa jadi handak itu baingu itik. Berarti ada alasan tertentu. Inggih, nah kaya itu. Apa ngarannya nih? Karena kita nih mun secara apa nih, naluri handak mencari yang parak, batutukar nyaman kaya itu. Iya. Sekolah parak kaya itu nah. Kaya itu, tapi bilanya kada nang kaya itu berarti ada faktor lain kaya itu nah. Atau ada pehumaan kah supaya memaraki? Atau misalnya ada yang kayak ini pemikirannya, Pak Taslim, menghabiskan masa tua, masa pensiun mungkin ya, karena sudah jenuh di kota, maunya cari yang jauh, nang jauh di mata. Jauh banar. Iya, ada jua yang kaya itu. Iya, ada jua. Berarti kan memang semua itu, kenapa jadi penghabisan burung babunyi ini menjadi istilah seseorang untuk berdiam gitu, nah, ya, tinggal di kejauhan itu bukan karena tidak ada alasan ya, Pak Taslim, Iya, ini kaya itu pang. Amunnya apa ngarannya nih, urang maambil rumah lah nang jauh tuh bisa jadi karena murah. Bisa jadi. Jadi banyak alasan ya. Inggih, kaya itu nah. Nang kaya itu ya, kawan nang mailangi banar ai ngalih. Keluarga bailang ngalih banar, jauhnya sini jar. Jalannya jauh banar. Kada dielangi kawan. Nah, inggih. Dielangi jauh ya. Amun wahini tuh ya bisa kada terbaca Google Maps. Amun tuh nah lah komplek atau kampung kada terbaca Google Maps, nah tuh berarti jauh banar tuh. Anu Google Google Map ini menjerumuskan jua. Ya, yang bisa yang tukang cariakannya yang kada dapat jua. Nah, petunjuk Petugasnya. Petunjuknya ya. Nah, kada kawa. Nah, itu pang lah, apa ngarannya nih. Ini ada peribahasanya mungkin sederhana aja kan, pahabisan burung babunyi. Nah, sebenarnya sih ada makna psikologis di situ kaytu nah. Apa? Sebagai manusia, manusia yang katuju hidup rame kaytu nah. Ulun malam tadi hanyar datang mulai rantau ke Banjar. Jam berapa ya? Jam 10-an itu daerah Martapura masih. Jam 10-an, kurang jam 10 masih daerah Martapura. Sampai di Banjar, di Gatot Subroto, Pal 4 tuh nah. Itu sekitar jam setengah 11. Setengah 11 tuh masih rame lagi. Setengah 11. Nah, apa ngarannya, besinggah makanan sampai jam setengah 12. Setengah 12 itu lewat di Sultan Adam masih rame. Masih rame lagi. Nah, apa ngarannya nih? Artinya kan manusia amun nang memilih hidup di Banjarmasin nih lah, itu dasar katuju nang rame. Kada Rata-rata. Inggih, karena nyaman ya, handak lapar parut, makan, mencari nyaman. Batutukar parak, apalagi buai yang amun di Banjar nih kayak daerah Kelayan, Sungai Andai, itu yang pasarnya di kompleks sorang jua. Kada jauh. Kada jauh. Mama ulun tuh bediam kan di daerah HKSN, AMD tuh. Ya jual tuh sepanjang jalan tuh. Amun imbah magrib banyak tuh orang bejualan dah. Mun kawa tuh jakanya lah handak nukar apa tuh sudah ada di halaman rumah tuh. Orang nang bejual tuh lah. Apa, amun ini anu pang, sedikit ja, keluar kompleks sedikit aja. Lengkap tuh berataan. Jadi kada ke pasar lagi dah. Batutukar. Nah, kan sejatinya handak nang apa ngarannya, rata-rata orang kan kaya itu. Nyaman kaya itu. Nah, cuma kan ini berarti ada faktor lain yang handak mencari ketenangan atau apa. Apalagi jar pian tadi yang pensiun. Sudah banyak aktivitas macam-macam, nah, handak mencari santai. Nah, nggih. Handak yang mungkin beternak tadi, begaduhan atau macam-macam kaytu nah. Mun kaya wadah pian tuh lain itu pang, memang usaha kayaknya lah. Iya. Banyak kan, apa, perusahaan peternakan ya. Nah, ya ini. Mun itu kada mungkin pensiunnya nah beternak. Tapi kan nggak apa-apa untuk ini. Kalau untuk yang skala besar mungkin iya. Tapi kalau untuk hunian yang, apa, kita sekaligus melakukan itu ya masih banyak. Kan nggak handak beribu-ribu jua, Pak. Oh, nggih, nggih, ya. Gitu kan. Nggih, bujur tuh. Masih bisa aja, masih memungkinkan. Ya, inggih, masih mungkin. Jadi pian kalau mau ke Bati-Bati, handak ke rumah ulun kah atau mencari ayam? Salajur ai kawa keduanya. Amun pian bejualan. Tapi ini dapat harga khusus, miring, ya. Harga miring ya. Harga miring soalnya terlarang. Spesial batas kan. Nah. Jarang-jarang mampir ya kan. Inggih, inggih, inggih. Baiklah. Kalau misalkan apa nih, secara psikologisnya tadi itu ya yang dimaksud ya. Ya, inggih. Memang ada alasan khusus bagi seseorang. Apakah ini memang kaitannya hanya untuk tempat tinggal atau bagaimana, Pak Taslim? Sebujurannya kada itu jua pang, sama tempat rekreasi kaytu jua sebujurannya. Tempat rekreasi kan amunnya kita urang Banjar ini rekreasi ke jauh, Riam Kanan, mbah itu pulang daerah yang apa ngarannya nih, Batu Licin, Pantai Angsana, nang ke situ. Tapi kan bagi orang yang di sana nggak jauh lagi ya. Ini ya amun urang situ kada. Sama urang Banjar misalnya ke gunung, daerah Loksado. Iya. Karena ukurannya itu ibu kota, lain Banjarmasin lah, ibu Banjarbaru lah. Ibu kotanya kan udah pindah. Iya, Banjarbaru. Apa ngarannya nih? Karena ukurannya Banjarmasin, jadi merasa kayak Loksado di atas rasa jauh kaytu. Oh, iya. Di atas gunung jauh kaytu nah. Tapi bagi orang Amun urang situnya bediam, apa nih? Kok ya kami dia bediam. Ini malah sebaliknya kan. Ke Banjar. Orang jauhnya datang ya. Jauhnya ya, inya kan menyambat Banjar jauh lah. Jadi jarak apa, jarak jauh atau kada tuh memang tuh relatif kaytu nah. Cuma kalau nya yang pahabisan burung babunyi ini, selain jauh, sunyi. Nah, ada tambahannya. Selain jauh, sunyi lah kaytu nah. Jauh tapi masih rame. Kada jua pang urang kayaknya menyambat pahabisan burung babunyi. Berarti ini kaitannya hanya untuk jarak aja kah, Pak Taslim? Atau misalkan ada nggak, bisa nggak misalkan dipadu-padankan dengan istilah yang lain pengertiannya? Ini nah, isi dompetku sudah kehabisan burung babunyi sudah. Kada tetamu pang ulun lah. Kada tahu. Nah, ya, itu sudah, aduh, sudah. Kalau bisa nangis, nangis dompetnya tuh, Pak Taslim. Amun itu bisa kan, cuma mun nang pahabisan babunyi gasan situasi lain ulun kada tatamu pang. Ini khusus yang jauh aja kaytu nah. Yang jauh lah kaytu nah, yang ada berarti ngarang ya. Ngarang bebas. Yang gitu. Kada, salah penempatan aja kaytu. Peribahasa tuh kan ada sudah kamar-kamarnya kaytu nah. Harus di momen ini, momen ini. Jangan salah masuk kamarnya. Inggih, amun peruntukannya salah, nanti bisa nggak tepat lagi. Bingung ih, jadi yang mendengar bingung. Ini bisa kah ada peribahasa jar, kayak apa ini jar. Nah, itu benar ya pang. Karena kan peribahasa ini bukan sekadar peribahasa, ada nilai, ada nilai di sana kaytu nah. Ada nilai sananya dan itu yang pentingnya kaytu. Kan di peribahasa-peribahasa sebelumnya kan kita sudah banyak membahas nih. Anu, ada yang peribahasa sindiran, ada teguran, ada yang pujian kaytu nah. Dan sejauh ini bagaimana ungkapan-ungkapan atau istilah seperti ini dikenal bagi generasi yang saat ini muda? Kalau yang dulu-dulu mungkin tahu ya. Kalau yang sekarang gimana, Pak Taslim? Sejauh yang ulun tamui lah, maksudnya mahasiswa kan ulun takuni, kekanakan, siswa-siswi kaytu nah. Ya ulun maajar ulun takuni jua. Rata-rata mun nang bahari, ungkapan-ungkapan bahari tuh banyak yang kada tahu lagi dah. Kada tahu lagi. Kayak apa itu aja, nah dasar kada tahu. Lain amun kada paham. Iya, nggak tahu ya. Nah, itu beda maksud kada apa nih, kada tahu tuh kan kayak ini. Orang, misalnya orang Jawa badiam di sini. Nah, kayak pian kan pindah misalnya ke sini. Nggak tahu. Kada tahu, kada paham bahasa Banjar, wajar aja karena memang lain orang sini kan. Kada aneh lah kaytu nah. Ini misalnya ada orangnya abah mamanya memang orang Banjar, inya lahir di sini. Pas dipadahakan pahabisan burung bunyi, apa tuh? Nah, itu kan berarti ada yang terputus kaytu nah. Ya. Estafetnya. Iya, kata-kata ini berarti kada disambat lagi. Kada dikisahkan lagi kaytu nah, kada diungkapkan. Sampai nggak tahu maksudnya kan. Inggih, nah kaytu berarti jangan-jangan jua kaytu bahasa Banjar nih bisa kaytu jua. Penutur bahasa Banjar nih nah lah, mun kada di apa ya bahasanya lah, dijaga lah kaytu, dilestarikan, bisa jadi orang kemampuan kekanakan wahini tuh untuk memahami bahasa Banjar itu semakin rendah. Karena penuturnya yang berkurang. Iya, kaytu. Mungkin amun bahasa Banjar standar paham ikam, mau yang biasa-biasa aja lah. Ulun, pian, ya, yang standar. Tapi pas istilah, sudah istilah, sudah pepadahan, kayak kada tapi paham lagi dah timbul. Heeh. Kalau yang lainnya mungkin sambil dengerin biasa aja ngerti, nah, nggih. Taslim ya. Ya. Tapi begitu papadahan istilah atau apapun ya istilahnya gitu kan, kayak yang melotot dulu gitu. Nah, ini apa nih? Memandang dulu apa ya, gitu ya. Menjelaskan dulu kaytu nah. Nggak serta-merta paham ya. Nggih. Jadi kan kayak peribahasa ini sebenarnya mengandung makna macam-macam kan. Kalau yang ini nih sebenarnya mun diungkapakan tuh kayak sindiran lah. Sindiran tuh maksudnya lain sindiran negatif pang kada, cuma maksudnya jauhnya kan tuh. Untuk menggambarkan situasi itu benar-benar apa gitu. Jauh lah kaytu nah. Jauhnya kada, ini kan kada ada hubungannya lawan mencela. Nggak ada. Kada ada kaytu. Menyindir kada jua. Iya. Memang ini blak-blakan pang. Cuma pakai bahasa yang dipilih lah sudah kaytu. Dan untuk hal yang baik aja sih. Ini kada ada masalah. Nggak melanggar yang bagaimana-bagaimana ya. Iya. Karena rumah jauh tuh kada ada masalah ai. Kan pilihan. Paling, iya, paling kan bensin. Bensin. Paling yang maelangi yang ngeluh. Ya, yang maelangi. Jauhnya sini. Kada jadi ngeluh, Pak Taslim. Karena nanti pas pulangnya dibawain macam-macam. Iya, bujur. Bujur. Ya, jadi kan ulun semalam tuh di waktu yang tuh ke wadah urang tuh nah, di yang daerah parak bandara tuh kan tuh undangan. Ini mau undang. Mau undang ulun ke situ. Mana-mana pian itu? Apa nih? Kan karena undangan ulun datang. Sampai ke situ tuh berpikir, ulun nih handak disekap aja banar manusia sini. Iya, iya. Rumahnya banyak aja situ, boy. Perumahannya tuh banyak aja. Cuma kada ada urangnya. Iya. Kada ada urangnya. Kadang kita tuh mikir misalnya di daerah kita itu sudah jauh ya, Iya. Pak Taslim sudah jauh. Terus nanti misalkan suatu saat kita tuh ada melakukan perjalanan, mungkin ada keperluan apa gitu kan. Apalagi kalau sudah masuk ke dalam, ke pelosok gitu. Wah, ada jua lah orang tinggal di sini. Wah, Nah, ada jua lah rumah di sini. Nah, artinya bahwa ternyata ada yang apa ya, bisa ya hidup jauh Nah, gitu dari keramaian gitu ya. Apa itu yang juga salah satu sebagai, ya itulah, kehabisan burung berbunyi. Ternyata ketika kita menganggap itu sudah paling jauh, ada lagi yang lebih jauh. Ah, inggih. Ada lagi gitu yang jauh. Ini kembali kepada akses jalan mungkin lah. Mbah itu dari pusat mungkin perekonomian atau pusat kegiatan orang-orang itu pang jadi tolak ukur lah kaytu nah. Iya. Misalnya lah dahulu lah mun disambat Anjir misalnya, itu kaya jauh kaya anu. Jauh, ya. Wahini kada kaya itu. Jalannya kan. Wahini jalannya nyaman, mbah tu kalaluan Palangka Banjarmasin ya mulai dahulu pang sudah jadi jalan penting kaytu. Marabahan, Marabahan tu kan termasuk apa ngarannya nih, urangnya kada tapi banyak kota Marabahan tu nah, penduduknya kada tapi banyak. Jadi yang urang Banjarmasin nih misalnya jadi PNS di Marabahan, nya hakun bulang bulik, hakun bulik kada badiam di Marabahan sunyi. Tapi kan wahini sudah berubah, apalagi ada jalan tambus. Mulai Marabahan. Makin mendekatkan ya. Iya, nah mana jadi berubah kan. Jadi apa, sangat relatif kondisional banar yang habisan burung bebunyi nih, kondisional banar kaytu nah. Relatif ya, tergantung. Kaya itu. Ya, dulu Bati-Bati itu jauh banar. Nah, inggih. Sekarang ada Tayo. Nah, jadi kayak dekat ya. Paling kaya teguring tekalap satumat mau sampai RRI. Ya Allah. Nah, itu nggak nyindir lagi pian ini. Kada, soalnya gue di bis ini nyaman guring. Nah, iya am nih. Amun di bis tuh nyaman guring. Soalnya lain kita nang manyupir. Nah, gitu ya. Inggih. Berarti enak disupirin ya. Nyaman, dasar nyaman kaya itu, apalagi istirahat ya. Inggih. Apalagi bis Tayo tuh. Nah, tapi sayangnya ini waktu yang sudah harus mengakhiri kebersamaan kita, Pak. Iya, habis dulu. Tapi semoga dari apa yang kita obrolkan pagi hari ini bermanfaat ya kan, mengenai penghabisan burung babunyi ini. Sekali lagi itu adalah hal yang relatif ya, tergantung situasinya orang apa berada di kondisi begitu ya. Ya, Pak. Kasih mau Pak Ustadz aja ulun ingat yang pagi tadi. Sabtu pagi ulun ada jadwal, insya Allah. Iya. Tahu pian lah. Enggak. Lain ulun. Oh, iya, iya, iya. Ya. Senang kan pian kalau bukan ulun. Ya, terima kasih Abah Sopian, kemudian ada Kai Tusin, ada Pak Bang Sadam juga yang sudah bergabung, demikian juga untuk pendengar Pro 4 yang mendengarkan siaran kami di Pandiran Baisukan hari ini. Mudah-mudahan harapannya Pak Taslim ya, papadahan.